Sari kaham to tono no hongkai lam choga haino hai te sian channel lo norok no hingka hingke tabuk sarik ni baji tongo tinta hingke dugano ang dugan no ta hingke dugan mani bo kwrwi ikipe blog bo rimi ang noha 9-10 din kaisa ka blog rimi ya kaisa problem ni baita ani kaisa personal problem abo norok bai tabuk share khaito geta nagai tini blog phano baire ni asuk joto jinis phano manglak tini ang norok bai kok simi sanai je comment dong tuita hingga comment kaisa kaisa video ba baksa baksa video o comment phayo do hai nang ba thike blasa am harokin phaida aki thike pang ei baksa khana bai kha hingga ga hang thea ko thang no hingga baksa hai no ai nang loban basla naita ei shooting go simis e film khai pro simis loban basla do original ang loban basla ya han boma ba alada se hingga ga loban basla tak loban je cherai bokai to thika gaga bo thimani no ang thio ni abai khana haisi ganga ya ba ang ya ang kathang do hai pono tini kathang do in chapono ang gani live mo kibi ko ekdin kathang bo kathisuk no do kaisa problem ni bagai hingke abo no hato gya hing saino paikya nge comment homa herko phayota nge baksa baksa comment ba phayo je kaham phayo hamya phayo hasaka o joto borok ni mokolota asuk ang chajak hano chajak no oma haiya blena kunu mani phano hasaka joto borok no je hasaka ni borok tongnai rok joto borok no kaisa mani no chajak ya je kunu mani tabuk rom de je sapanong ka taras ni phanong kha dormo kormo phanong kha borok phanong kha tabuk jan jani je rajniti khainai khayo khorok sato leadership yeblena jao khorok sano na hasaka joto borok chajak nai oma haiya dormoni kongno sanaba matai atai hindi kaisa no to joto borok chajak yeblena joton jan jani chajak mani jan jani naithokjak mani jan jani mani gobo hinta angbo ano hini bor joto borok ba chajak nai ba 50% chajago 50% chajak ya ba 50-80 phanong mano 80-20 phanong mano ta ano 20% chajak nai 80% chajak nai hingga o problem ni bisingo ang blog khaimi ang thanga gai tabok tesa wanchu kata problem no side khai ni jini life no tesa career no suru khai na karon problem kaisa kaisa joto ni life no phaido joto life problem phaima bai to ni jini life no nosto khaina ko geble gabon bagai no tabok regular tesa ja mandri norok bai ja jaga thangbo just kuno samung khaibo norno blog regular wano norok je support khaina rok to khaidi ge je khaya rok no to ang khaidi hinbo maya hai pono borok no bang bongni gedaltei phunuknai chesta khainai te chai tongnai teitam sanai ba hingkai ang dogan tam tam mai to ang tanong mo phunukano to nai de ano gulo kuru mani kiri nai mali ai bus kan to ekdom khali se machine chimni tongo ang dogan di phano ang ro editing roksmi khayo ta machine editing roksmi khayo editing खाने बोय मल दुकान बो खोलो गो editing खाइते दुकान बोरी तंगमं खा अमा हाइता नगा आन दुकान बे आनक बसक साल आन दुकान बे आनक बिसे साल या बे कैमरा ऑन के फोन गानो मुखा आनि नक तान दुकान बाय मान नक कुनो जुम खाइसे हिंगा न दगलाम फोन गानो एक मुखान दुकान मुखान नक गमो जतनो साप खाइसा कि किपे जे नगो सादि अंगनाय फाइने मार्च मासे 3 तारिखो गन्दर न ओ भिडियो नि माध्यमे je naine rok jotono no invite rikha phaidi ani para nai phaidi nok nai phaidi jotono gojak decorator party rok phaya ko te sali saltam tongai phaya na ko muko wa sok paikya tini bedi khainani bagita bedi khainani bai wa sok paikya ge bedi oro khainai mokai to sial se ei sial tam khaya ro bung phukai na haro khan dugan katek mani kere mosok kisah tias mani ka gan dogan bus kanggo ngai to lama maka toy sone rubber bagan yang lama ta maka sindok lama gang tini mo blog ang bayre ne asuk footage puno male norok no dogano tong tute han selo sarapsa blog body je balo ka channel hani se noro bai kisa kok salai mo blog no ang sana manita nga blog bisiro log relia
Haine dino blog kaham kaham dehor mo channel je subscribe khairok khaidi je support khairok please support khaidi norok support khaigese jongbo tebo sahos mano bo khao phan mano ta ngai norok support khayang ga gai khaina musung yang thango baka thei thango abon bagai na support khaidi angbo jotono no support khayo gai tinini blog no ang rono paire wano norok logi tongbe haikino ano support khai hambai